émission spéciale, ça se dit, bien dit. Fandaharana ça se dit bien dit, Farman Bartatska Jab, c'est pas que c'est pas que tu fandaranati. Nam page ça se dit bien dit, zengi namni groupe in vovo. E fa etiquette en farin, tsika beto ka utibina fana ini. Ia kam dadlove tsika, izen fantadazan reska la muziki, reska fitiavana reska di. Navi valida tom tsikalanti. Ama fontana jab. Izen apetraka tsika mabmab zany ke navi ndilahi navi tubla bogos navi tubla mahimira, tubla mahimandihi ande hamahali. Famtanena tsika jiaby faly miarabandadilovy zahay izy nagneky nivahiny ato amin'ny fandaharana ça se dit bien dit. Ya magnano mbola tsara tsika jiaby tratry ny taogno atsika e taogno 2018 andro aty ke misaotranareo rahalahy zay mba nagnantso hoe mba niinvité Dadilove mba agnano ty fandaharana ty tegna ravoravo ny tegna satria fa maro koa moa zany nangataka hoe karakory marigny Dadilove mba tadiavinay satria maromaro ny question mba tepetrakinay zany moko ny tegna marigny amin'ny asa artiste ty tsy hoe tegna mandehandeha be loatra magnaraka lalagna maro zany olo tegna mitandra za fa ty zany mba hoe fagnararota hoe mba fagnontoniagna efa solony tegna koa aminareo tsiraikiraiky aby zany raha zay. Ok, namakapobeny zay tiany fantatra marigny tiany mpakafianao indrindrindra nanety Madagasikara ny ivelany zay napetraka anao ao agnatin'ny page ao hoe azo marigny Dadilove ty zao tegna aranjo firitao malelahy bogosy be ty mahay mitsinjaka ty olo baka ia manambady sy ty fa mananjanaka sy ty sa karakory ny ankapobeny tiany ho fantatra olo baka ia jiaby zegny mombombanao kely tiany koragnina za kony ya Dadilove teraka atao antsohihy faritra Majunga tegna tanindrazana anay moa zany ambalihan'ny Mevarano io zany milalagna andeha abifotaka io misy lalagna mivily zay io zany tanàgnanay Mevarano io ambalihan'ny Mevarano. Dadilove ny tegna marigny aloha tsy agnarako zany Dadilove zany fa Radio Salama Stéphane Wilson Hervé hitantsika amin'ny Facebook igny ny tegna agnarako fa Dadilove io aloha zany tonga de valiako inona tonga anaragna Dadilove io za moa zany retro mbola keliko efa datiko ny tarimy anahy io ya datiko zany tegna isan'ny tegna hoe akaiky anahy par rapport amin'ny ray aman-dreniko de isan'ny tezanahy de io moa zany la famille jiaby efa mahoantana za tariminy datiko de tonjare Dadilahy satria mandeha mangala bulletin aka zay tany jiaby mboako daty fa zany mitondra za de lasa raha Dadilahy efa nira amin'izay moa zany satria mpirahira mpitiavana koa de atao hoe Dadilove karaha zay zany mba ohatra hoe mitimity amin'ny fitondrasana groupenay zany le agnarana zay de moa zany za zao 30 ans 30 ans za zao ngala 31 non 87 31 ans amin'ny taogno 2018 ty fa be zany manakory ny vady aman-janaka ny vady aman-janaka aloha mananjanaka aloha hatreto satria moa fa zany efa question mipetraka atao hoe manakory marigny moa Dadilove manambady moa amizao fotoagna zao sa karakory karaha saraka tamin'ny madame laregna hoe karakory marigny ino zavatra misy tiany faly jiaby fantatra momby raha izy io tegna maro amin'ny question raha zay za tegna nivakiko tao maro amin'ny question bon io moa zany tsika olombelogno tegna ngamba agnatin'ny olombelogno zany mety misy raha tsy fagnarahana hely mety misy raha fagnarahana fa ny tegna marigny aloha mamany zanako zany mbola tsisy ambonimboniny zanako aloha satria zanako tokagna izy nazahoako zanako io mety marobe ny magnontany nareo ma tegna nisaraka aminakà baka nisaraka zany tegna hoe tegna tsy fampiraharaha nenay zany hoe zanako itambagna tambagna fe ara-pitiavana zany somary récréation ely doko fieritreretako azy fomban'olombelogno zany io fa zay zao moa zany izy kova tonga zanako de tegna hoe diareko olo jiaby gaga ifanampody maro io karakory moa zany entreneur hoe fa tegna nisy marigny le raha fa bon io moa fomba n'olombelogno fa zay sy mamazanako zany tsy fagnety falafa na hoe tegna hoe tsy fankahazo fa izy mamazanako ry mbola izy ny tegna hoe prioritaire ambony aminazy jiaby agnatin'izay efa misy olo hafa zegny nandiby za place sanako satria maro volagna hoe manakory sonde zay mba tokony hiliky zay baka lelahy Dadilove ke tsy possible zany hoe de tegna hoe tsy fisazy zany kely fa bon hatreto maloha tegna marigny Dadilove mbola libre zay tegna marigny aminazy wala sa la musique maloha zay mihitsy zany natonga Dadilove nametraka hoe allo tegna hoe la musique aloha satria maro be zany ny zavatra sarotra agnatin'ny fanambadiagna miaro amin'ny la musique io fa mitesagna olo tokatrano hoe Dadilove tegna de tsy maintsy satria sarotro be tsy hanambady zany sarotro be tsy hagnolo tokatrano tagno mahay be ary Dadilove magnisan'olo tegna hoe miaigna ara-pitiavana zany zay zany be sady kristiana koa sarotro be hoe kristiana manindry kristiana hoe tsy manambady koa magnano fiainana bordel
za zany tegna marigny za tsy hitan'olo agnaty bara za tsy hitan'olo mandalo lalina hoe viavy ity fa matovy lahy ndraiky zany de tsy hitanao sakina amin'ny resaka fiainam-pitiavana zay ve hoe anao igny mandeha lava 25 sur 30 anao kaoitry fagnabony chaîne tsy manahirana ve zegny hoe koraka angala magnanky na angala magnantiny tokatrano tegna manahirana satria za manko mahay maneho fitiavana tegna marigny aloha tsy hoe za midoka tegna fô raha hoe tia zany de tegna tia izy io anefa anisany mamitika viavy ny fomba fanehoko fitiavako zay amle asa ataoko hoe satria izy matetiky tsy ndeha agnaraka za mitany jabim-boako satria manahirana amin'ny asa koa zany hoe raha hoe igny dadilove sady hoe mieritreritra ny asako za no mieritreritra izy lasa sahiran'zay roe zany za mieritreritra izy za no mieritreritra ny asako voatery zany izy tsy maintsy hoe mpangalana koa kely fa rehefa mandeha magnano asa anefa zay nefa manahirana amin'ny ara-pitiavana satria lasa marary lava izy hoe agny olo tiako zay agny zay de igny matetiky manahirana anao taloha taloha hoe vevelamoro mijaly zany teo tampoky to hitany anaova dadilao ino ny safidianao vevelamoro boka tampoky nivagna dadilao izy io tegna marigny tsy zany agnazy io fa za moa zany mbola tsara tamin'ny artiste hafa tsy haiko mihitsy hoe manakory ny fanaovana clip vao nafaka baka za tam 2006 nianatra teto Antananarivo de namagna amin'ny ring bigimji maromaro zala rapera tam'zany fotoagna zany satria no fitiavagna la mozika de nanao clip amizay mba manakory ny fanaovana clip io nagnano clip hira igny de vita amizay mo clip igny ery zala amizay za mandeha mianatra ery zala magnano montage anazy agny de natana zala veve mo ny agnarako de atao veve lamour satria mpitiavagna efa vita raha izay zay nahita veve lamour tegna tsy de mety aminakazy ny agnaragny zay natonga ana hoe bon nitiny agnaragny mba faneritreritra fa nefa tsy voampita amin'ny arzana nagnano montage nefa le raha fa niparitaka tam'izay fotoagna zay fa nieritreritra hoe dadilao avao nentinao agnarana efa nieritreritra an'izay mihitsy za fa tsy voampita tamindreo za zany mieritreritra hoe vita montage io hoe mbola misy raha andrasana nefa zala fo zany nandiniky le agnaragny zay zany somary nisy tsy fampitagna amin'ny agnaragny zay zany natonga le anao zio fianarana fa sany dadilao tatianao nianatra fanao nampitatina agnala mozika anao mandeha kase tele bonao mipody bakany agnala mozika ino raha tegna nagnaty saignao atao hoe natonga anao lasa nihirahira tegny keliketara za moa zany tegna tsy nieritreritra hoe hompanakanto zay aloha tegna marigny vao nafaka baka tam 2006 nanao droit za tao amin'ny Saint-Demade hoe tegna hoe ndy hianatra fa za moa zany efa nitezegny tagnatin'ny chorale atao ansui fa tagnatin'ny lui zany la mozika protestant raha misy moa zany mpiara-mianatra tamina tam Sevrato efa mahay mihitsy hoe Hervé zany agnisany hoe mandray anjara rehefa misy ny galan'ny mpianatra ny gala évangélique raha misy zany zavatra atao hira gêne nao fa tsy maintsy zany ny hita taratra agnatiny io de tonga taty moa zany tsy miala le zavatra sady mianatra no mbola mipetapetaka amin'ny ary zala mpanakanto reo karakarakory karaha ty moa manao studio zany karaha ty magnano clip de vao niparitaka amizay moa hira io de nagnano fitiavagny vita zany fitiavagny de napetako numéronaka agnatin'ny clip fitiavagny io de niparitaka amizay igny amizay ny organisateur miantso hoe zay matengatiko magnano spectacle karakory magnano spectacle za zany agnisan'ny tegna hoe natatro hoe karakory andeha hagnano spectacle de eto moa zany sorako manokana ho andry Aimé koa zany izy agnisan'zay nitondrana voalohany tao Tamatavy niakatsehatra voalohany tam'izay fotoagna zay hoe izy zany mpakafian'le hira anao zany le magnano le hira fitiavagny de anao mba ndesiko hoe mba nitsangatsangana Tamatavy za tam'izay mbola tsy mahay hoe karakory ataon'ny Tamatavy zany tonga tagny hoe karakory ataonao hoe miakatra sur scène de nianaran'ny musicien hira io nampiakarindreo sur scène teza za vao nahita siro hoe kaifa karaha ty ataon'ny artiste io de misy miantso amizay lasa amizay menera zala volavola kely tegna moa zany mpianatra koa mahita vola 2 millions 3 millions zany fa ro ay tegna fa mavita tambana de lasa variagna deuxième année teo za tegna vo nametra-pialagna fa tsy ho taky tsy sady agnenjiky ny artiste de agnenjiky ny fianaragny ino za tegna naresy latinao teo hoe ambela kabarony droite fa la mozika tena rehefa noho zay vola zay sa hoe tegna iny tegna nahitanao efa za zany le mandiniky ny tegna marigny moko za zany tsy zanak'olo mpanakarena tegna zanak'olo misahirana zay tegna marigny iarahantsika malala fianaragna Antananarivo fianaragna Ankatso zany agnisan'ny tegna mampanahiny ray aman-dreny hitako zany reo hoe tiandreo za hianatra fa hitako tegna hoe mavezatra amizay zany le posy hoe fianaragna de za amizay moa zany nieritreritra hitako reo sahirana nefa hoe mety efa tonga moa za lahatra hoe petraky zagnary za fa bon nieritreritriko aloha hoe saiky hagnano la moziky no mbola hano fianaragna anefa zany tegna lasa nasiro mitato de lasa tavelany zay zany tegna nasaky ana aloha volaniko ajaniko fa ty fa matoy zay foko la moziky
izy ty mety fatiko donc ny aritako le raha mavelogno za zany mangarara segny mamsamby artiste anao zao tsisy asa hafa ataonareo koa tsy ohatry tegna sy tia aritako ry zalahy tegna hoe mavelogno raha mahay mitantika aminazy de alovana encore amizy ty fa ty donc mety ny fanao zay manao projet io satria ty manko hoe hainao tsara hoe artiste tena tididiny tao flotogno de ndrefa misy tsaiky hafa koa miboaka ao ankafiziny olo maro hoe manao projet hafa ankoatra ny ty lamoziky ty hoe bon vitako ty 15 ans 10 ans oaizaka dilaovy za agnatin'ny fietretegnanao efa magnomagna tsy hoe nalaza mandrakizay zay aloha tegna marigny io tsisy artiste hoe nalaza tegna nalaza mandrakizay zany fa tegna avy de tsy maintsy efa miomagna zay aloha io moa zany hoe lo zany mba ho anah manokana hoe rehefa mijanogno artiste efa tsy maintsy misy zavatra atao fa tsy hoe nijanogno artiste ziny efa dadilove ny sagnatry an'izany nalaza be igny de karaha igny engany mba tsy ho zany fa atreto aloha tegna mola mba nianatra ihany koa mba mahay hoe karaha zao tokony atao après zao fatana tena fa dadilove mba nisy olo hoe artiste hoe ke mba hevery hoe tika efa lova efa nisy nikorena tao agnatin'ny raha ihany fa de nivoaka tampoka teo misy olo mba nihatelitely tananan'igny hoe mety mahatonga dadilove hoe lasa tegna izy aloha efa lionay tegna marigny hoe raha zahay hoe mianakavy ny fianakavinay hoe raha apetraka eo hoe hihira tegna hoe samy managna ny talenta zay jiaby ao ny mahay mandihy ao ny mahay mihira tegna hoe avy agny avy amin'ny razamena ngamba ny talenta na ny papako tegna hoe raha hitely gitara zany tegna hoe mahay gitara mihira misy anabafiko roa mianadamboko zay anabafiko de za io zany anabafiko zany tegna hoe raha apetraka hira koa tegna mahay izy zay tegna marigny zany hoe zany efa la famille mihitsy zany fa za zany nanao artiste de morain koa moa zany zanaka anabafiko zany hoe ny mamany no pirala papa zay sy mamana de io zany mbola mahazo fianakaviagna mbola zay jiaby koa moa zany io de mbola misy job lahy koa mbola raha lahy koa zanak'olo pirala papa koa zay mbola artiste koa fa za zany mitariky anazy de reo amizay zany manao anazy rehefa izy tegna nampisatra anao tamy morain satria izy tamo ndraiky morain hita tsara hoe anday zao mety amy fotoana andro nananana izy azy zay hita tsara morain hoe retorety raha tovy tady dokanga tsara nareo reto amizay fotoana zay taty afara hoe nakany izy io zany marobe miteny anay hoe mety nisaraky aza lasa mety niady na mety hoe karakara zany zay sy morain zany hoe samby nianatra taty Tananarivo de tegna hoe tragno raiky tao hoe za mihitsy zany nanafatra anazy hoe za tsisy namana efa nipetraka tao ankatso boka za tamin'ny bloc 60 ao an'izay mahena tao za raiky mipetraka rery tsisy namana de izy moa zareo rehefa niaraka nte zegny taminakamola kely de izy amizay nafaty taty mamana namako aty za amizay moa zany kofa nagnano asa la muzika io de voatery izy de tsy mety tafy variagna muzika koa fa morain zany raha izany managna talenta sady managna talenta footballeur grave be moko igny sady raha somabolo fa izy amizao fangedagedaky io fa tsy afaka somabolo ihany izy footballeur tegna agnisan'ny tegna nitadiavina izy tansuit ao hoe mahay boly de za moa zany tegna tsy de mahay fandehany raha io tsy haiko fandehany boly fandaka fa lamozika ty de niaraka zany zay niaraka lamozika tao de fampianatra izy koa moa zany sady mahay mandihy zay koa de marobe zay assemble niarahanay kofa nandeha fotoagna de naboaka hira izy de zay ro zany sady miketriky hoe bon samby mamoraka hira ny studio de izy kofa karaha igny amizay lasa ohatra tadiavin'ny organisateur koa izy de izy amizay zany nandiniky izy ty volaniko lasa manjary manahiragna be organisateur lasa mitady anao nefa mitambatra lasa mitambatra akao au lieu de tsika tokony hoe azo asa ataoko hoe azo 25 000 atsika au lieu de tokony samby azo 25 000 anao azo 25 000 za lasa mitratro ray nefa manjara be ba essayentsika koa no hoe fandinignanay roa zany hoe essayentsika hoe raha atao manokana moa zany karakory zany koa de vao may nefa nahatsara azy sady mahazo avantage izy amin'ny carrière anazy manokana de zay zany natonga anay hoe aleo zany hoe mba hisaradia fa mba samy mametraka ny valeur afapovy anareo amizay zavatra zay amizao fotoagna zao hoe dadilove ty hita hoe somary lasa ambonimbony koa par rapport zay morain zay amizao ahoana fomba fijenao sao le tokony miaraka ihany tsika igny sa hoe afapo anareo amizao fotoagna zay hoe samy nanagna ny laza samy nanagna fiainana anazy amizao za matetiky magnotany anazy hoe manakory satria sarosarotry hoe mitondra musicien ndraikindraiky moa zany tsy maintsy misy hoe expérience hoe karaha zao ny fitondrasana groupe zany fa atreto za magnotany anazy ro manakory mafapo anao satria zany tety aminazy raha ohatra hoe manahirana anao be hoe tsy problème de tsika mitambatra ndraiky fonga de tsika mahita zay tokony atao fa izy amizay manontena fahitako anazy lo tokony hoe mety fogna le raha de zany mahatonga anazy fa miazaha fogna mametraka ny za lo mahita atreto tegna hoe efa voatazo ny lalana anazy fa fahaizany azy fa de io moa zany fagnambe conseil fogna zay andro ty tsy mety ty mety
igny zegny fiaramasy zay mbola apetraka andreo amizao fotoagna zao tegna mbola mipetraka de mba tsisy problème hatreto de io moa zany za koa fampitovian'ray aman-dreny koa satria zany natonga anazy taty de matetiky za magnambara zao tokony mety de ndraindray koa izy zany magnanatra anao hoe karakara zao tokony mety de fagnampy zany zay hatreto tegna fagnome hevitra oui Julie Café zany nareo Julie Café misy fantezinay fantezinareo misy rom-pihavanana ve sa isa hoe hitanao hoe tary mendriky hagnamtely ndaharana ny musicienao fotsiny hoe naregny izy amizao fotoagna zay sakarakory ny fomba fiaramasy sy nakanao azy tegna maro magnapetraka fagnotiniagna zay satria misy tovitovizina hony Julie zany avy agny Ambilobe Ambilobe mihitsy zany nahitanay anazy rehefa anjany moa zany chantezinay efa nijery chanteuse za tamizay fotoagna zay misy organiste ny organiste judika eny moa zany anadany za izy manana anabavy zay manabavy mahay mihira sao de mba mety aminao de tagny zany zay nifankahitanay fa tsisy hoe lien fiavana ay amizao fotoagna izy azy tena mandoatra ilany dadilao sa hoe tiatiady dadilao mety matorotoro matsagna hoe de zay ndraiky volaniko izy ty napitso volanatako sonia afaka pitso hoe fitiavako anao zao sa ino inspiration na hoe koa misy mihampy anao le dadilao hira sa karakory za zany atretony tegna marigny zaho mbola namorony kiranaka nanomboky tamin'ny voalohany jusque tsika miteny zao sady za moa zany mamorona ny feony satria mitendry clavier za mamorona ny feony mamorona ny tonony maro be n'olona zay mitondra hira aminaka ao mandeha antragno dadilao zay mba misy hira anaka fa zay zany za isan'ny sarotiny be aminazy io satria maro be zany le critère ataoko agnatin'ny hira na amy tononkira za zany tiako le tononkira mbola tsy de tononkira fitenenin'olo na ohatra hoe hiteny hira mpitiavagna izy fa amy façon hafa fomba tiako anazy fa za ndraiky tsy mandrara misy olo sasany tonga agnatin'ny hira misy moa araiky aleko agnatin'ny hira zay nomeny za fa hatreto aloha mbola za zany ny mamorona ny hira tegna mamorona izy jiaby ndraiky feon-kira fa ny musicien zany maka tsara anazy ny atao musicien fizy zavatra endadilao tendreny za zany tsy tegna mahay hoe antsipiriano hoe tegna hoe mahay fa mahay tsipitsipiky jiaby zabanao mahay mamontera clavier de mahay sombisomba basibasy kely zay koa nakory tegna hoe nafadadilao ve tavanao hita tsara hoe koa ny fivoaranao tamy resaka ny dihy amin'ny akapobeny tamy voalohananao zay mbala fitiavany e hita ihany nataonao tany zahagnany any kaoitsy any kaoitsy ny tsirinaina fana tegna rehefa dadilahy iny amy resaka kaoitsy nakory tegna hoe famezanao tegnanao sy ny fomba namofagnanao tegnanao tamy resaka ny dihy io nagnisan'ny raha tegna tiako tamy mbola hely izy koa raha misy ny concours de danse efa tsy maintsy mandray anjara tegna na adversaire koa fa mahita hoe fangiahy koa agnatiny fa tsy maintsy fangiahy tegna mba favarana koasakoasa regny tegna tsy midoka tegna fa matetiky zany koa fa tonga efa kivy ary zana jiaby namana io zany agnisana tegna haiko fa za moa zany nitezegny tamy chorale io le fahaizana mihira koa moa zany efa tagnatinay tao zay natonga anao hoe tamy volovolo zany somary voafitaka kely olo satria fitiavagna solo nahaizan'olo dadilove tsy ngava tegna hoe mpanao solo tegna mahay magna solo de gaga amizay olo nagnamira mihetsiketsika zaka efa mandihy koa sy ty zany hoe zany samby agnatiny jiaby sady hoe mandino mihira reto danseranao reto aveza reto re satria ndraindraiky olo maregny reo efa tsimitsimo fa pourquoi reto kaoitry gagana reto olo rety aveza mary ringiakreo zany ka Toliara avy tany Toliara Tantanarivo tiky moa zany nifankahitanay efa danserany artiste taloha moa zany ry zalahy fa nandeha moa zany tournée de nagnano clip za zany mba mitady satria mbola tsy manana musicien fa zita hoe agnano clip hoe mba mitady mercenaire danseur de tao amizay zany za mahita hoe tian'ry zalahy koa moa zany façon naka raha misy nilanao zahay pare de fanome contact moa zany de zay vao nanomboky niara-niasa tamy 2011 11-12 teo zay niara-niasa voalohany de jusque zao io ka ry zalahy vetsimo de manefa ry zalahy me magnano tao io moa zany tegna hoe zahay ao zany fampianatra hoe karaha zao ny atao ny fomba fameno zany jiaby zay mahatonga reo hoe lasa mahay tsinjaka karaha io manakory tegna fanaovantadilova repo satria misy fotoa koa hitanay ny programmenao tamy taondasa donc nitenay zay olo mpakafianao donc 25 sur 30 sy haiko na 30 sur 30 eky hoe nanaovanao izy agnatin'la misy lobia ino jiaby complet manakory aiza aiza fandrindranao re fotoagna regny aiza ny fotoagna nanaovanao repo aiza fotoagna morognakiry sy nanaovana ny clip sy ny zavatra maro samihafa izy io moa zany somary manahirihira zay satria le organisateur moa zany mitady sarotro aminay hoe andaly raha koa le haigninay koa moa zany mbala mavita ny fanaovanay repo raha ohatra hoe misy fotoagna moko zay sady magnano spectacle manao baly izy koa fa vita moa zany io farafaritry avaratra manao spectacle vita spectacle tonga de matory za
avy matory za ohatra hoe mifoa za amy sivy na folo andeha manao baly vita baly hoe tapitry baly 6 heures de fa matory koa mamonjy amle tany ohatra hoe andeha amy tanàgna hafa moa zany zay za fa mitondra tomobily naka manokana moa zany ifasy agnatidoro agnatiny de fa matory za agnaty tomobily tonga amy chambre de fa matory koa za zany tsy managna fotoagna hoe andeha be hoe andeha rendra hoe na hoe agnano raha hafa na ohatra hoe moromoronkira mbola tsy vitako agnatin'ny tournée zany lefa morognankira satria za mamorokira amy clavier koa mipetraka antragno eto fa za ndraiky matetiky mahitahita film de aleko amy dictaphone fogna zany agnatin'izay mandeha fa zay zany fanaovana repos-nay vita spectacle matory de magnano asa hafa misy olo mieritreritra koa misy olo magnano raha karaha zegny misy raha mbadiky any na tia tokana jamala tsao mila jamala ny raha ty matonga hoe atanjaka lafo ka ohitra ary ino ary agnatin'ny hoe fotoagna jiaby zegny angamba fa mety maromaro angambany mahay fa dadilove sady tsy mifoka no tsy misotro asa tondery zalahy hoe foka miafina igny tsy haiko fa tegna tsy magnano fa ny raha matetiky hoaniko ndraiky mihinagna beroka beroka izy zany karazagna fortifiant de mihinagna fruit za zany tia mihinan-kinana katakata na voasary zany hoe zany isaka ny fruit miboaka ny vany saison zany za zany matetiky mihinagna fa oui misy zay zany tany hoe dadilove ty satria isan'ny tovolahy tanao metsika olo fa metsikatsika ty sabisaby hiny mamasosy jiaby andafy agny magnegna ary magnero mayotte la regna la France etoky tsy hanigny tagnatin'ny hoe fiainagna majombily zay sana karakory karakory fomba fijerinao manologna an'izay jombily zay izy io zany tegna marigny atrety mbola tsy de haiko loatra tegna définition ny hoe jombilo izy io zany mbola tsy haiko ny fieritreretako anazy ndraiky za mandiniky ny atao hoe jombilo hoe velombiavy lehilahy zany tsisy asa fa tegna hoe mandry ery zalahy mandry zany lia mifoha izy marandraigny voavoa gel izy miboaka avy bazarinazy avy agny avy fondron-tragnonazy avy agny zany zany fahaizako jombilo fa raha za manokana aloha tsy haiko e fa za zany nanambady izy ny mamanzanako mipetraka na réunion isany agnisan'ny tegna hoe nagnampy za hoe nagnampy amizay tsy ampy aminaka efa nisy natao zany hoe zany voniaraka zay dadilove efa mandeha amy tournée efa midiram-bola mafondofanampiagana bola ve zany zavatra sa hoe resaka idée fagnatsarana zavatra fagnatsarana zavatra olo mena manjanaka anao tam'izay fotoagna zay voilà zany hoe zany hitany hoe bon aminao io misy raha karaha zao fa zao tsy mampy anazy fa en tant que za olo tiany de magnampy izy zay zany fe ary zany zany sura fa izy ko raha karaha zany zany olo jiaby angamba olo lehilahy jiaby presque jombilo satria manko mety vadiny miasa anao zao zany ataoko exemple vadinao miasa anao miasa hitany zany hoe slipinao efatra de tokony ampiantsika enigny izy io anao atoany vadinao zay mety jombilo zany fieritreretako agny zany fieritreretako raha hoe jombilo fa ninaka zany fieritreretako za zany karama za tegna mavelo tegna ary asanaka mavelogny za mafondon-tragno za mavidy le raha tiako vidigny fa mety tsy ampy zany en tant que za nanambady izy de ampieny fa ny fahitako anazy moko zany mahatonga olo miteny jombilo rehefa manambady olo andafy anao tonga de égal jombilo zay zany fieritreretanao le raha na za amizao le jusque amizao hoe za zao vo nividy tobily misy tobily voavidiko ao tegna hoe tobily vaovao olo zany miteny hoe tsy possible reo azy nefa tsy maintsy jombilo igny de kagaan'izay zany za ko karakory navyteny tonga de le artiste avy ny maloto tonga de hoe égal jombilo sa ino tegna définition jombilo zay zany mbola tsy haiko jusque niany hoe ny atao hoe ny olo manambady andafy égal jombilo sa ino ny atao hoe jombilo sa ny artiste égal jombilo zay zany tsy haiko fa aminaka manokana lehilahy koa miasa mavelony tegna izy na de ampiany viavy aminaka tsy jombilo fa ny jombilo lehilahy tsisy asa mihitsy fa tegna de viavy ny mampiany azy zay zany fieritreretako anazy fa tsy haiko fa aminaka zany mety ny mpankafy zany ny jombilo reo zany za zany jombilo ny mpankafy za satria reny mamelogny za raha hoe tsy miditra agnatin'ny spectacle reo za tsy mihinan-kanigny ary za mety tsy afaka hividy raha fa anareo mpankafy anareo ny tompony jombilo za fa tsy viavy bon anao zay tsy misy sentire jombilo ny magnangy agny andafy ny magnangy tantana za aloha de tegna tsy jombilo satria za miasa za mavelony tegna ary za tegna mikarama ary karamako tegna hoe mavelogny za zay ndokony tegna mare bon kabarona muzikal efa firy na dadilove izy io kao ijiaby firy ny audio firy ny famboaka clip jiaby zay tegna isany aloha tegna tsara mbola hiconteconte fô ary mety andany fotoagna be raha hiconteconte an'izay tegna fa maromaro zao fa zay amizao zany manomana ny
4e album misy raha maromaro zao mety ho efatra eo zay zao afa agnatin'ny magnano studio mihitsy zany zay zao de mba tsorika kely agnano interview ty efa misy miboaka agny agnaty postinaka ya io moa zany efa regniregny tsika fa mandehandeha agnatin'ny Facebook agny mitsombontsombony agnaty postinaka zany hoe zany le agnaty postinaka hoe tiako azavaigny kely hoe agnaty postinaka tsy hoe le fagnahy miviavy agnaty postinaka satria boko miteny afa agnaty postinaka fagnahinao tsy agny mihitsy le chance le raha zany hoe zany ilazako hoe raha jiaby efa presque comme complet aminaka za mba fa misy argent de poche kely za mba fa mavidy lambanao hely za mba fa mavidy ravokanao hely za mba fa mampitikinyanao hely agnaty tôbily zany hoe zany tsy tokony isalasala eky anao itia za fa ze raha tokony hitadiavinao satria le problème baka amizao lehilahy na mitorogny bogosy be karakory fa izy io ka tsy manimanagna moyen tsy mavidy bodina azy hely zay efa sasahely mety viavy reo io agnarana bogosy fa tsy mavidy raha tsy apoka ka za zany mba miasamiasa hely volaniko mba mavita le raha tokony vitanao ka tsy tokony isalasala eky anao mba izaza olo hafa fa le raha mba fatadiavinao mba fa vitako hely zany ato zay zany le ilazako hoe agnaty postinaka de misy hira koa moa agny apetra condition zany hoe zany agnatiny io moa zany hira naiso zilika frina tohany hira igny hoe nandeha moa zany fiaragnanay nilamigny tsara de agnatin'ny fiaragna moa tsy maintsy misy adiady hely kanefa misy raha tsy mikolla hely to ka apetraka zany condition mba hitohizany izy ndraiky zany le hira fahatelo moa zany misy évangélique atsika samby zanany zany hoe zany atsika samby zanaka zagnahary tsy tokony hoe amizao moa koa zany raha fa malaza be koa finoagnan'ireo hoe zegny hoe ty tsy mety ty karaha zao io zany tsy tokony hoe ifaneratsira amy resaka finoagna atsika fa olo vavahantsika io araiky fo zagnahafa fa samby façon fanaovany azy dikan'izany hoe zay ty na olo karakory zay ty na mpanatranty fa tsara mandeha l'église fa atsika ndre tsy tokony famitsara fa atsika io samby zanakany zay zany le hira évangélique ataonay de mbola misy hira koa moa zany ao anao tsara io zany filazagna hoe viavy anao na makoa anao na karaha zao tsy tokony fagnambanimbany antsika samby gaso fa viavy tsara fo zay zany fahaizako zany hoe zany fagnamezana mora viavy fianambolin-dazilo fialambolinaka donc mihinan-kany misômager de misômager mitendry clavier zay nisy fotoagna tegna hita hoe nisy resaka raha be nolo ndraiky momba ny wawa ino maraka raha tegna misy an'olo ndraiky wawa nisy raha tsy haika tanolo bona nitanosy be na nahirigna ihany sy maro samihafa ino raha tegna misy an'olo ndraiky wawa mba ho tianay mpankafy Dadilov ho fantatro izy io moa zany raha misamby artiste matetiky misy raha karaha io fa zany avy amin'ny fanina avy agny tegna mahatonga anazy io wawa moa zany rahantsika mahita izy ny agnisan'ny artiste zay tegna hoe agnisan'ny managna ny lazany ary mbola tegna hoe izy agnisan'ny artiste tegna hoe andraindray artiste maro amizao fotoagna zao na amin'ny au niveau international ary soragna azy manokana koa moa zany izy nitondra mety hagnaboaka lalagna amin'ny artiste amin'ny avy afara au niveau international ka rehefa misy artiste moa zany malaza zay magnarakaraka azy tsy maintsy hoe miboaka fogna koragna hoe Dadilov e wawa Dadilov e wawa fa zahay moa tegna tsisy problème hatreto tsisy olagna io moa zany mandeha be koragna hoe Dadilov tsy nagnano somaro Dadilov tsy miditra amy somaro ataoko fa Dadilov nisoma tamy somaro efa misy 2 fois angamba zay fa iarantsika mahita moa zany Dadilov amizao agnisan'ny ambassadeur ny mariky ny Orange Madagascar wawa moa zany ambassadeur ny Telma io moa zany samby amin'ny opérateur anazy zay zany hoe natonga hoe nalaminy kely fa mbola hoisy ny fiara-miasanay tsisy diran'ireo opérateur reo fa zay zany mahatonga ny Dadilov tsy magnano somaro fa tsy hoe tsy fankazahoagna amin'ny wawa na tsy fankazahoagna antranay hoe zany zay tsisy problème wawa rehefa misoma Tananarivo Dadilov iarantsika malala wawa mandeha mamonjy baly wawa koa misoma baly Dadilov koa fa hety Dadilov tsy maintsy mandeha mizaha midika zany tsisy problème antranay fa pakafy mihitsy zany matetiky hoe Dadilov malaza de wawa malaza de karaha zany de mikasika raha nosy be teneninao io moa zany tsy ereranay artiste mihitsy fa ny organisateur anay mihitsy zany tsy mifankahay hoe daty samby artiste tamin'ny fotoagnan'io moa zany de gaga be zany zay za mihitsy zany niantsony jobe wawa misy raha karakaraha zao fa magagana hoe zahay ndisoma agny même daty aminareo na za koa izy mba gago izy fa magaga zao izy fa mety organisateur angambany tsy mahay hoe le datintsika zao izy fa mpagnano izy io isan-taogno de fagnotany organisateur any amizay moa zany kay fa tegna tsy fankahazo marigny mikoragna de zay zany mahatonga anay hoe nifandefitra zay bon izy koa karaha zany volaniko zahay ndisoma ambilo be de nareo manao
manao le ninareo fa mbola misy ndraiky fotoagna andehanany Osby fa io zany tsisy hoe ady tsisy hoe nino fa le version koragna efa iara-malala koa satria misy teny hoe nisy menasy azon'ny mpikarakara dadilova sy ny tariny tsy mety sy nafahan dadilova mba mikisaka tsisy zay zavatra zay tsisy fa hitanao le fanina mihitsy zany matetiky ny mamadiky resaka fa tsisy an'izay mba izy ary ny teny hoe raha misy ny isomanareo anosobe amin'ny magnaraka sendra zay eo aza mitondra sonona rehefa sonokony isomainareo de za mihitsy ny midika zay fa fifankatiavagna aby samby artiste tsisy artiste andeha andra karaha zany ohatra hoe raha hoe tsy fankahazo zany de anao tsy fankahazo nefa hoe sonona akany de isomanareo tsy possible zany misy tsika fa raha tena mangala tahaka dadilova tena ty hoe hita zary momba dadilova mba hambara secret-ny mety zavatra hampalaza ro zaza fara misy Jackie copier-coller tamin'ny fotoana andro sy maro samihafa teo tsy haiko madinika fara hoe mba te hanagna lazany koa ino lakileny ty laza ty mba hampalaza tsika malakilaky mila manao petakoro izany somary sarosaroky fe le valentine zany satria tegna marigny fa marobe artiste am'izao fotoagna zao io moa zany samy managna ny gadignazy ary samy managna ny expérience nazy samy managna zay antalify anazy ary samy managna fanina anazy de io zany tegna tsy haiko sarotro be le andeha mala zany hoe ino secret tokony hoe andeha atao hampalaza tegna samy managna zay fa ny raha mbangaviko atsika samby artiste fogna satria fa tado lasa hely zany ny gadintsika am'izao fotoagna zao mba manaova le raha hoe mba misy anatra mba tsy hamegnatra ny anabavintsika na ny zanakatsika satria reo io gamadiniky tato ato alenareo ony kofa mandeha amy télé efa zay raha jiaby koragny amy télé eo fa haindreo tsiraikiraiky anefa raha tsy manjary nefa raha koragnitsika agnatin'ny télé eo de lasa igny iarahany zaza madiniky vehivavy de mba manaova le raha hoe mba anatra ho antaranaka atsika ny vehivavy fogna zany le rantsika mba ataovy le mba atao fitaratra hoan'ny hoantaranaka atsika zay zany hoe mba miaraka zay fa zany mbangaviko de raha manao zay tokony tsisy problème resaky kely ny programme dadilova ino zavatra ho isy atato amin'ny groupe dadilova ny programme am'izao fotoagna zao manao ny tegna marigny gnisan'ny tegna fa feno de fa feno programme dadilova 2018 ray manontolo ary agnisan'ny tegna hoe ohatrany karaha hiady amin'ny organisateur mihitsy zay ary zana reky matady efa miseho gravy loatra sa zay miantso de fa feno daty moa zany tegna marigny fa tegna fa presque efa feno ny contact moa zany hitatsika agnatin'ny clip igny ny contact zay azahoagnany dadilova raha te hiara hiasa ny programme atoato amaraiza zao moramanga afaka maray full pointe de manomanomagna clip kely atoato de ho avy moa zany ny tournée ho agny mayotte atsoatsy tsy ho ela amin'ny fin mars io de mois de juin moa zany ho anjaranjareo en France de mbola ho avy koa zany anjaran'ny la Réunion ny tour de Madagascar fa presque mipetrapetraka jiaby mois de juillet août faritry sava septembre faritry varavaratra digo ao octobre moa zany fa iarantsika mahita faritra mananara sy marontsentra oui ny adio kely efa mitaniana oui nisy fotoagna hoe refusé ny visa-nareo amin'ny Europe tamin'ny fotoana androny ino mary zavatra izy satria misy miteny hoe nisy ony andoso tagnatin'ny groupe dadilova de tsy nahazo tsonareo aloha nandraky fandehanareo tamin'ny farany teo ino mary nisy tamisy fa tegna tian'olo hay hoe nagnino anareo tam'izay fotoagna tegna marigny misy chanteuse nay nandeha tany France zay tamin'ny 2015 de tsy nody izy satria vita mariage tagny tsy nody niaraka taminay nefa hoe fa fagnaragna le raha bon na vita mariage anao fa tokony ody ihany atsika zay anao va mandeha agny de tanao moa zany le olo koa zany sarotro be samby amin'ny objectif nazy nefa ny mampalelo keo fa zany lasa namagna zany iarantsika malala raha misy ny groupe raha misy artiste mijanogno zany agnisan'ny lakile sakagna ao amin'ny consulat ao raha zavatra zay de nijanogno moa izy de zay zany nahatonga anay hoe rehefa iboaka tamin'ny magnaraka zay lasa tegna hoe conscient-ndreo de io moa zany natao ny koragna de voanso tagny moa zany zay natao ny koragna de nazavainay antsipriano hoe zao natao satria kofa nisy io de nampandre zareo zany zay misy raha karakara zao fa misy namanay nijanogno zay nefa agnisany hoe tsy hoe tsy kombakomba raiky amy zavatra nataon'le namanay zany zay fa hoe nitory tamindreo zay hoe zao ny zava-nisy tao de ohatra naresy lahatra zare zany zay natonga anay hoe nahazo lalagna tamin'ny vehivavy fa tegna hoe noho ny fijanonan'ny olona zay natonga anay hoe refusé zay ny tegna mariny fanaparany hafasa dadilova hoany mpankafy jiaby sy zay jiaby ambadiky io caméra io ao mizahanao satria fa mamikitikitika mangorihorita regny koragnanao mandrapiviany samedi ino hafatra anao andosy koragna tripinao amindreo jiaby dadilova
misaotra betsikatsika jiaby zay mijery an'ity loha ataoko fa presque voavalivaly ny fagnontiniagna zay nangitikitiky anareo tagny zay raha mbola misy moa zany afaka magnantso amin'ny telefone amin'ny contact amin'ny numéro agnatin'ny télé igny de mirary soa atsika jiaby engany Andriamanitra hitatsika aza miala ny mideran'ny tompo rehefa hitady ariagna hitady vola manaova zavatra marigny ary mitiava namagna manaova zavatra mahitsy amin'ny fiainagnatsika zay zany ny fangatagna de misaotra betsikatsika jiaby ny raha vaovao iboaka mino zay fa mbola ao nareo mpakafita Dilôvy ho antsika rehetrarehetra amin'ny faritra jiaby tsy maintsy ho avy agny zay na faritra Atsimo na faritra Fianarantsoa Majunga Diego faritra Sava jiaby ho avy zahay zavatra vaovao koa zany hoentiny Dadilôvy amin'ny taogno ity fomba fitsinjaka vaovao fitafy vaovao horogno vaovao tare tsy miova mbola tare orogno vagna mitsitsy ka mankasitrika atsika jiaby marasoatsika jiaby angany ahitahitady atsika jiaby ho tsara amitsika taogno 2018 samby azo iregny hoan'izay tsara nazo bority azo bority zay hoan'izay tsara nazo bisiklety azo bisiklety zay tsara nazo moto azo moto zay tsara nazo tobily azo tobily azay mbola tsy manambady hanambady zay ary tompolasy tompoko vavy naro ary nasiro koragna jiaby niaratsika tamin'ny lela masiro nareo jiaby agnatin'ny Facebook ao nivalia tetiny any ty merci any Dadilôvy na eky nivahita tagnaty fandahara sasy di bien dia de amin'ny magnaharaka koa tsika amin'ny rignany iaraka amin'ny artiste zay ankafisinareo agnano koragna zay tianareo koa merci Dadilôvy misaotra anao niaraka taminay teto amin'ny magnaraka atsika misy koa mirahasoa Dadilôvy atsika amin'ny magnaraka koa Émission spéciale, ça se dit bien dit.